Ini buat Hana, bukan buat udara. Iya, pegang di sini, Hana aja yang pegang. Nah, gitu. Lihat itu videonya. Lihat di videonya Hana. Ada asapnya. Nose, iya, nose-nya dikasih asap sama mautnya, ya kan? Mama, Iya, apa sayang? ada apa ini tuh? Hana, ini namanya dinebul. Dinebul. Iya. Ini namanya nebul apa? Iya. Tuh, nebulnya bisa ngeluarin asap buat dihirup Hana. Biar batuknya Oh, ada asapnya. Ke mama. Hah? Nggak ke mama, mama kan nggak batuk. Yang batuk kan Hana. Kalau mau batuk, mama juga diginiin. Ya. Mana asapnya? Di atasnya kepala Hana tuh ada asapnya tuh, lihat. Nanti papa. Lihat ya papa. Pegang sendiri papa. Ya nanti aja. Mana sedot? Di situ. Tuh di samping dispenser tuh. Mantap. Hah? Mantap. Mana kan mantap? Mantap. Nanti papa. Lihat di papa. Hebat bahannya pak. Oh, ada asapnya. Ada asapnya papa. Habis lagi itu. Habis di awal ada monkey entrance. Biar batuk hilang. Pintarnya. Ada asapnya ya. Mana? Iya banyak. Mama bikin banyak buat Hana ya. Nanti papa. Terus sweet yang bawah. Sini. Kok ke bawah? Ke bawah apa? Masa lehernya yang dinebul? Kan mulut sama hidungnya. Ya kan? Kalau ke atas nanti kena mata. Matanya pedas ntar, pedih, ya kan? Hihihi. Karena kayak nyanyi ya? Nyanyi. Ada 12 nyanyi. Buat nyanyi nih. Namanya bulan Hijriah. Bulan yang mulia. 2 Saban. Saban, Safar. Safar. Ayo perbanyak ibadah. 3 Rabiul Awal. Saat Rasul lahir ke bumi. Ada sini kan buat Hana. Biar batuk. Biar batuk apa? Ada.
Bapak sudah nggak batuk. Udah. Sana lagi. Coba lihat udah habis belum? Udah habis. Belum. Nih, gini dari bawah gini. Nah. Oh, ya pegang sendiri. Sini, taruh di sini. Itu di video sama mama. Udah. Mana ada? Udah, ini udah mau habis tuh. Tuh asapnya udah habis tuh. Tuh, udah mau habis deh asapnya. Ya. Ya, udah mau habis ya asapnya ya. Nebulnya udah mau selesai. Tuh udah habis. Coba lihat. Mana ada? Oh, mana aja. Oh iya. Oh, masih ada. Taruh lagi di sini. Habis ada. Ya habis asapnya. Ditambahin susu. Nah, sudah itu. Sudah habis. Oh, sudah habis. Matikan, Pak. Tuh sudah habis. Pintar. Pintar. Tadi ada lagi.